Il était une fois une reine veuve qui adorait sa fille unique plus que tout au monde. Elle avait tant peur de la perdre qu'elle ne la grondait jamais, lui répétant du matin au soir qu'elle était la merveille de l'univers. La princesse qu'on appelait toute belle grandit en aimant tendrement sa mère, mais à force d'entendre ses louanges, elle finit par croire sincèrement qu'aucun être sur terre n'était digne de la regarder. À sa majorité, les plus grands rois vinrent demander sa main. Toute belle ne les traitait pas mal, mais elle les regardait avec une indifférence naïve, comme des êtres d'une espèce inférieure. La reine, voyant sa fille refuser chaque prétendant, s'inquiéta. « Ma chère enfant, ne voulez-vous pas choisir un époux qui vous rende heureuse ?»« Mère, pourquoi me pressez-vous ? Vous m'avez toujours dit qu'aucun d'eux ne m'arrivait à la cheville. Je suis si bien auprès de vous. Laissez-moi y rester. » La reine soupira, comprenant trop tard que son immense amour avait rendu le cœur de sa fille inaccessible. Tourmentée, la reine décida d'aller consulter la fée du désert. Elle savait que de terribles lions gardaient le chemin. Aussi prépara-t-elle un gâteau spécial au miel et aux œufs de crocodile pour les amadouer. Elle marcha longtemps le panier au bras, jusqu'à l'épuisement. Elle s'assit alors au pied d'un oranger pour reprendre son souffle et s'endormit. À son réveil, horreur, le gâteau avait disparu. Au loin, elle entendait rugir les lions. Ils avaient senti sa présence et approchaient au grand galop. La reine, glacée d'effroi, s'appuya contre l'arbre. « Je suis perdue, je vais être dévorée !»« Kss, kss !» fit une voix au-dessus d'elle. Elle leva les yeux et vit, juché dans les arbres, un petit homme à la peau jaune qui mangeait des oranges. « Tu n'as plus de gâteau, reine, et mes lions grands faim. »« Hélas, mourir ne me ferait rien si ma fille était mariée. »« Tu as une fille, je la prends, promets-la-moi, et je te sauve des fauves. » La reine hésita, regardant le hideux petit personnage, mais les lions rugissaient, des monstres à 2 têtes et 8 pattes. « Sauvez-moi, sauvez-moi ! Toute belle est à vous !» L'oranger s'ouvrit aussitôt. La reine s'y jeta à corps perdu, et l'écorce se referma net au nez des lions. Encore tremblante dans l'obscurité de l'arbre, elle tâtonna, trouva une porte et l'ouvrit. Elle déboucha alors sur un champ sinistre, envahi d'orties et de chardons, entouré d'un fossé de boue. Au milieu se dressait une misérable masure au toit de paille. Le nain jaune en sortit, l'air goguenard. « Je suis ravie, chère belle maman, que vous visitiez le petit château de votre fille. C'est ici qu'elle vivra avec moi. Elle nourrira mon âne avec ses chardons. Elle mangera des grenouilles pêchées dans la vase et dormira sous ce joli toit de paille. Elle ne me quittera jamais et je serai son unique compagnie. » À l'idée de voir sa fille chérie dans cette misère, la reine s'évanouit de douleur. Elle se réveilla en sursaut dans son propre lit au palais. « Ce n'était qu'un cauchemar !» pensa-t-elle avec soulagement. Mais en se levant, elle trouva sur son oreiller un ruban de dentelle jaune qu'elle n'avait jamais vu. Elle comprit alors que tout était vrai. Rongée par le remords, elle sombra dans une mélancolie que rien ne pouvait guérir. Voyant sa mère dépérir et cachant mal son inquiétude, toute belle résolut d'aller consulter la fée du désert. Elle voulait savoir comment sauver la reine et s'il valait mieux se marier ou rester fille. Elle prépara elle-même le gâteau indispensable pour apaiser les lions, farine de millet, sucre candi et œufs de crocodile.
et sortit à la dérobée, cachée sous un long manteau. Arrivée à l'oranger fatal, elle fut tentée par la beauté des fruits. Elle posa son panier pour manger quelques oranges, mais quand elle voulut le reprendre, panier et gâteau avaient disparu. Le nain jaune apparut alors. « Pourquoi pleurez-vous, ma belle ? J'ai perdu mon gâteau, et sans lui, je ne peux pas passer les lions pour aller guérir ma mère. » Épargnez-vous cette peine. Je sais ce qu'a la reine. Elle se meurt de chagrin car elle m'a promis votre main. Vous épousez ? Vous mentez ? Ma mère ne ferait jamais une telle folie. C'est pourtant la vérité, et si vous doutez, voici les lions qui viennent nous juger. Les fauves approchèrent en hurlant. La princesse, glacée d'effroi, supplia. « Sauvez-moi, sauvez-moi, je ferai tout ce que vous voudrez. »« Regardez-moi bien avant de promettre, je ne veux pas vous surprendre. Les lions sont là, sauvez-moi ou je meurs. » À peine eut-elle prononcé ces mots qu'elle s'évanouit. Elle se réveilla dans son propre lit, au palais. Tout semblait normal jusqu'à ce qu'elle sente une douleur au doigt. L'aventure était réelle, la princesse tomba à son tour dans une profonde mélancolie. Mais quand la cour la pressa de choisir un époux, elle changea d'attitude. Elle pensa que le nain ne pourrait jamais disputer sa conquête à un prince puissant. Elle déclara alors qu'elle acceptait d'épouser le roi des mines d'or, espérant que la force de ce monarque la protégerait à jamais du petit monstre. Le roi des mines d'or fut transporté de joie. Pour célébrer ses noces, il fit venir tant de richesses que la mer disparut sous les navires chargés de trésors. Toute belle, fidèle à sa vanité, trouvait tout naturel qu'on dépensât des fortunes pour elle. Cependant, forcée de côtoyer son futur époux, elle l'étudia avec soin. Elle ne vit pas seulement en lui un protecteur contre le nain, mais découvrit un esprit fin et une âme noble. Dans la douceur des jardins, bercée par la musique et les vers qu'il composait pour elle, elle se surprit à oublier son orgueil et à l'aimer véritablement. Les autres prétendants, le cœur brisé, vinrent faire leurs adieux. La princesse, touchée par leur douleur, ne put s'empêcher de les plaindre. Le roi en conçut une vive jalousie. « Regrettez-vous votre choix ? » ?»« Seigneur, vous possédez mon cœur, eux n'ont que mes regrets. Ne soyez pas jaloux de ceux qui ont tout perdu alors que vous avez tout gagné. » Honteux de son emportement et rassuré par cet aveu, le roi se jeta à ses pieds pour lui demander pardon. Le grand jour arriva enfin. La ville était en fête, les rues jonchées de fleurs. La reine avait paré sa fille d'une robe tissée de rayons de soleil et de souliers de diamants, tandis que le roi des mines d'or resplendissant distribuait au peuple des milliers de tonneaux d'or pour que tous partagent son immense bonheur. Mais alors que le cortège s'avançait dans la galerie, une procession grotesque entra. 2 gros dindons tiraient une boîte malpropre, suivie d'une vieille hideuse appuyée sur une béquille. C'était la fée du désert. « Oh oh oh, reine, oh princesse, croyez-vous pouvoir rompre impunément la promesse faite à mon ami le nain jaune ? Je suis la fée du désert. Sans l'oranger et le nain, mes lions vous auraient dévoré. Décidez-vous, toute belle épousera le nain. Sinon, que je brûle ma béquille. » La reine terrassée pleura. « Ah, princesse, qu'avez-vous promis ? Et vous, ma mère ?» Sitôt, la boîte explosa et le nain jaune en jaillit, monté sur un énorme chat sauvage. « Jeune homme téméraire, ose toucher cette illustre fée. Ta querelle ne concerne que moi. Cette princesse infidèle m'est promise. Regarde, porte-t-elle une bague faite de mes cheveux tressés ? Essaie de l'enlever et tu verras ma puissance. » « Misérable monstre, oserais-tu revendiquer une telle princesse ? Tu es un nain et tu es si laid qu'on ne peut te supporter. » Le nain fit hurler son chat et descendit dans la cour pour le duel. Le soleil devint rouge sang, les ténèbres tombèrent et le tonnerre gronda. Les 2 gros dindons se changèrent en géants plus hauts que des montagnes, crachant du feu par les yeux et la bouche.
Le roi affrontait ses horreurs avec une bravoure totale. Mais soudain, la fée du désert, coiffée de serpents et montée sur un griffon, frappa. Le roi perdit la raison et abandonna le combat pour courir vers elle. Le nain en profita lâchement et disparut avec sa proie par-dessus les toits. Le roi, figé par le désespoir, sentit soudain un voile couvrir ses yeux. Aveuglé, il fut soulevé par une force irrésistible et emporté dans les airs. C'était la fée du désert qui, séduite par la beauté du jeune monarque, l'avait enlevé. Elle le traîna au fond d'une caverne lugubre et l'enchaîna à un rocher, espérant que la peur le jetterait dans ses bras. Puis elle lui rendit la vue. Pour le séduire, elle usa de magie et prit l'apparence d'une charmante nymphe. « Prince, quel malheur vous retient ici ?» Le roi n'était pas dupe. Il avait reconnu la voix de la fée. Baissant les yeux, il vit que sous sa robe de nymphe, elle avait gardé ses pieds de griffon, seule partie de son corps qu'elle ne pouvait pas transformer. Il décida alors de ruser. Belle nymphe, je ne hais point la fée du désert, mais je ne supporte pas qu'elle me tienne enchaînée comme un criminel. Si elle me rendait ma liberté, la reconnaissance pourrait se changer en amour. Parlez-vous sincèrement ? Absolument. Une fée flatte plus ma vanité qu'une simple princesse. Dupée par ces paroles, la fée décida de l'emmener dans un lieu plus agréable. Elle remplaça les chauves-souris de son attelage par des cygnes et fit monter le roi dans son char pour traverser le ciel. En volant d'un pôle à l'autre, ils passèrent au-dessus d'un effrayant château d'acier. Toute belle était là, captive, blessée, pleurant au bord d'un ruisseau. Elle leva les yeux et vit passer le char. Et grâce à la magie, la fée paraissait à ses yeux comme la plus belle créature du monde. « Quoi ? Le nain me retient ici et le roi m'oublie déjà ? Il parade dans les airs avec une autre, il m'a trahi. » Le roi la vit aussi et souffrit 1000 morts de devoir s'éloigner si vite de sa bien-aimée. Mais il savait que face à la puissance de la fée, seule la ruse et la patience pourraient le sauver. La fée observait le roi avec suspicion. « La vue de la princesse vous a troublé, n'est-ce pas ?»« Un peu, mais vous êtes bien au-dessus d'elle, » mentit le roi. « Cependant, si vous voulez me plaire, sauvez-la des griffes du nain. »« Jamais. Le nain est mon ami et cette orgueilleuse est ma rivale. N'en parlons plus. » Ils atterrirent devant un palais aux murs d'émeraude. La fée conduisit le roi dans un appartement somptueux et finit de le laisser seul, restant caché pour les pieds. Le roi, devinant la ruse, s'approcha alors du grand miroir et dit haut et fort : « Fidèle conseiller, aide-moi à me faire beau pour plaire à la charmante fée du désert. » Il s'habilla avec soin, poudra son visage et ajusta sa tenue. La fée, dupée par cette comédie, entra transportée de joie. Convaincue de sa conquête, elle lui accorda la liberté de se promener seule sur le rivage, certaine qu'il ne pourrait s'enfuir car, par sa magie, elle avait rendu la mer si furieuse qu'aucun navire n'osait l'approcher. Enfin seul, le roi put laisser tomber son masque. Il pleura sa chair toute belle et avec sa canne, traça sur le sable sa douleur, implorant les divinités de la mer de venir à son secours. Alors qu'il écrivait sa plainte sur le sable, une sirène d'une beauté surnaturelle surgit des flots, un miroir et un panier à la main. « Je connais vos malheurs, la fée et le nain sont mes ennemis et je suis l'ami de la reine. Si vous avez confiance, je peux vous sauver. » Le roi, craignant d'abord une nouvelle ruse de la fée, fut vite rassuré par la franchise de la sirène. « Je vous suis, mais qu'est devenue ma princesse ? Nous n'avons pas un instant à perdre. » Pour couvrir leur fuite, la sirène coupa des joncs marins et souffla dessus 3 fois. Les herbes prirent l'apparence exacte du corps du roi sur le rivage. La fée s'y tromperait à coup sûr. Le roi monta alors sur la queue de la sirène et ils fendirent les flots vers le château d'acier. En chemin, elle lui révéla la vérité. « Sachez, Seigneur, que l'enlèvement fut terrible. Le nain a jeté la princesse en travers de son chat sauvage. Le monstre ne s'est pas arrêté avant d'atteindre son château d'acier. Là-bas, bien qu'il la couvre d'or,
elle refuse toujours de l'épouser. Mais un grand malheur demeure. Lorsqu'elle vous a vu passer dans les airs avec la fée parée de ses charmes, elle a cru que vous l'aviez trahie pour une nouvelle maîtresse. Elle est désespérée et vous croit infidèle. Juste ciel, je dois à tout prix la détromper. Ils abordèrent enfin le château d'acier par la mer, seul côté que le nain n'avait pas fortifié. Avant de le laisser partir, la sirène tendit au roi une épée étincelante taillée dans un unique diamant. Prenez cette arme. Avec elle, vous pourrez vaincre tous les monstres et briser tous les enchantements. Mais retenez bien ceci, quoi qu'il arrive, ne la laissez jamais tomber ou vous serez perdu. Sur ces mots, elle disparut sous les flots. Pendant ce temps, la fée du désert revint sur le rivage. En découvrant les joncs métamorphosés, elle poussa un hurlement qui fit trembler les montagnes. Folle de douleur, commença à bâtir un immense tombeau pour celui qu'elle pensait avoir perdu. La ruse de la sirène avait fonctionné, le roi avait champ libre. Il s'avança vers le château d'acier, l'épée de diamant au poing. 4 terribles sphinx l'attaquèrent aussitôt. Plus loin, 6 dragons couverts d'écailles d'acier lui barrèrent la route. Le roi ne faiblit pas, mais il crut avoir vaincu. Mais un dernier obstacle surgit. Des nymphes d'une grande beauté lui fermèrent le passage avec des guirlandes de fleurs. « Arrêtez, Seigneur, arrêtez, Seigneur, arrêtez, Seigneur !» Il entra enfin dans le petit bois et vit toute belle près de la fontaine. Ivre de joie, il se jeta à ses pieds. « Ma princesse, je vous retrouve enfin !» Mais au lieu de l'accueillir, elle recula avec horreur et colère. « Arrière, traître, ne me touchez pas. Je vous ai vu traverser le ciel avec votre nouvelle maîtresse. Vous m'avez abandonné aux mains du nain pour aller filer le parfait amour avec la fée. Ne me condamnez pas sans m'entendre. C'est malgré moi. La fée m'a enlevé et enchaîné au bout du monde. Sans le secours inespéré d'une sirène, je n'aurais jamais pu revenir. Je suis ici pour vous arracher de ce lieu. Je suis toujours le plus fidèle des amants. » Pour la convaincre, il se jeta à ses genoux et saisit sa robe. Mais dans ce mouvement brusque, malheur, sa main s'ouvrit et il laissa tomber la redoutable épée de diamant. Le nain jaune, tapis sous une grosse laitue, guettait cet instant. Voyant l'arme à terre, il bondit, s'en saisit et d'un mot de son grimoire fit surgir 2 géants qui accablèrent le roi de Chine. Je suis maître de mon rival, je lui laisse la vie sauve et la liberté à condition que tu m'épouses sans déférer. Que je meure 1000 fois plutôt. Non, Seigneur, la mort est trop terrible. Vous voir victime de ce monstre serait pire encore. Mourons donc ensemble. Laissez-moi la consolation de mourir pour vous. Je consens à tout. Je vous épouse, je consens à tout, je vous épouse, mais épargnez-le. Jamais. Si vous faites cela, la vie me sera odieuse. Tu ne le verras pas. Un rival aimé est trop dangereux. Et malgré les cris de toute belle, il frappa le roi. La fée du désert, passant de l'amour à la haine, détruisit le tombeau qu'elle avait préparé. Quant à la sirène désolée, elle ne put obtenir du destin qu'une seule grâce. Elle changea leurs corps en 2 palmiers. Aussitôt, les arbres entrelacèrent leurs branches, s'unissant pour l'éternité afin de conserver par-delà la mort leur amour fidèle. Voilà, cette histoire est terminée. Si tu l'as aimée, n'oublie pas de booster la vidéo, de liker, de mettre un petit commentaire, de t'abonner si ce n'est pas déjà fait. Tu peux aussi activer la cloche afin de recevoir les notifications pour toutes les prochaines vidéos.